Test, test, test. Kalahngan en kupwur koaros oh mwein ele mwahu en kitail en ketieng nan sapwellimatail program en rahnwet. Oh mwohn ei pahn pakapakairki program en rahnwet, I men wia ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Dauk, wauneki Soulikin Awak Powe, me wia weliepen soumesen pwihn keieu. Weliepen Kepina, Chief of Staff, weliepen Director en Education, oh weliepen US Ambassador, Embassy. Ansou kiset kitail pahn ketirngehr nan sapwellimatail program en rahnwet oh I men patohwan pekihda silepe Deacon Lawrence, komw wiliantaildi oh sakarama en ihlap. Se poaridi oh peki, Maing Koht, Kaunopen lahng oh sampah, audepe kan koaros. Komw me pil ketin kapikada kiht aramas, Maing Koht, sapwellimomwi seri pwukat, aht tungoal kohwaiong komwi, Pahpa nohno, pil iang sapwellimomwi miniminin menseng en rahnwet. Komw ketin ieiang kiht rahnwet, aht katakataman tiahk en Pohnpei sarawi wet, pwe sen kak kasakasalehte oh momourki sapwellimomwi lingan oh nsenamwahu, popohl kohkohlahte soutik. Amen. Kalahngan en silepe. Oh ansou kiset kitail pahn ketieng nan program nempe riau. Oh I men pekihda Luke Dolen Wenik, de PTA President en Awak School. Kalahngan en komwi, keieu. Mwohn ei pahn patohwanohng ei tungoal sakaradahn koasoamw, mwowe ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Samatail Koht, patohwan wauneki dau, wauneki soumas akan, mehlel soulikin Awak Powe, soulikin Awak Pah, ritingin souna, lengileng keidi kan koaros, pelien dal akan, sapwellimamwail wereng kan. I patohwan men wauneki Samatail Chief Minister en wehin Uk, Samatail Speaker, Samatail Sounkopwung. Patohwan wauneki Director en Education, Chief of Staff me wia weliepen Kepina rahnwet rehtail, oh weliepen rehn me patehng kitail rahnwet, irail me iang sewesewese program. Wauneki irail ohl akan, lih akan me sewesewese seri kat nan doadoahk en rahnwet. Wauneki koaros me patopato pahn kupwuren dau oh soumas akan rahnwet. I patohwan lukehiong koaros nan doadoahk kesempwal en rahnwet. Sohte mehkot reirei kak patohwan, ihte I pahn wiliandi irail akan, peneinei kan, mehlel nohno kan en Awak oh sounpadahk kan. I patohwan nohno kan pwe se kin PTA meeting, nohno kan me kin kohpene iang ket meeting. Pahpa kan saikinte nohn kamehlele PTA. Sansal me samatail doadoahk en rahnwet, kitail pahn kapware soangen tiahk kei me seri kan koledier nan ansou ohpis tikpe pahn sansalasang kanihda de weliepen prayer. Ihte I men wiliandi irail PTA kan koaros oh wia at tungoal kaping lap ong irail akan me sewesewese seri kan, sounpadahk kan, pahpa kan, nohno kan, oh mehlel irail seri kan. Kaimwisekihla, e sansal pahn kipirin imwen sukuhl palio, kiht pahieu fundraising me pahn wiawi, pwehn kak tapiada sewese program en kamwenge seri kan ong Awak Sukuhl. Oh I peki kitail en ehupene oh iang alehda tikit kan, pwe ih me pahn tapiada school lunch program en Awak. Oh pahpahsan ma mie sawas pahn kohsang wasa teikan, a ih me seri kan mehlel irail me kaunopada dipwisou kan iangahki sounpadahk oh pahpa nohno. pwehn kak wiahki keieun fundraising me pahn sewese program. Eri ia ihte me I men pakairki kapwurehiong kaping lap pahn kupwuren koaros mehlel dauk me wia kamwowet oh weliepen ohpis teikan koaros. Deputy Chief, welcome to our program this morning. Thank you for coming. Kalahngan, rehn tungoal sakaradahn. Kalahngan en pwuren Luke. Oh ansou kiset kitail pahn ketieng nan program nempe siluh. Oh mie sakaradahn kapehse ieu pahn sang coordinator en pwurel, iei Miss Nakamura. Kalahngan keieu. Mwohn ei pahn iang patehng, I pil iang patehng wahu kan me tiengehr. I pahn weliandihte pwurel, ekiste oaralap kapehse project wet me adaneki Indigenous Learning Recovery. Oh funding en project wet patohsan pali ieu me adaneki Mia Tero. Indigenous Learning Recovery, songosongen kapwurehdo tiahk en uhdahn aramas me uhdaken wasa kis. Pwe nan sampah pwon Mia Tero songosongen kapwurehdo soangen doadoahk pwukat. Nan pahr nekiero se kasesong de pilot project wet Saladak School, oh nan pahret Awak iang patehng oh Net School. Sounpadahk kei me pilipildasang principal kan oh pil patehng PTA me ehukihong sukuhl ka oh peipeian dahme koasoandi en Department of Education pwe ren kasukuhlkihong seri ka soangen kapwurehdo koahiek kan me uhdahn pein samatail. Eri, I sohte kin iang padahkihong seri ka mehkot pwe I iang wia tohn kasukuhl, tohn sukuhl. I kaskasukuhlkihte. Eri, ma I pahn ketin kupwurehla pwehki wasa kan me I sohte sair de I pahn koapworopworki me director pahn pil iang kapatahiong oh kaitarehla. Kalahngan. Kalahngan en Mrs Nakamura. Oh ansou kiset kitail pahn ketieng nan program nempe pahieu. Oh special remark e pahn sang Director of Education, iei Mr Etse. Kalahngan keieu. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal sakarada mwotomwot, a keieu men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Enihlap, pwehki kupwur mwahu me sansal. Kitail koaros sapwellimaniki tungoal en kikisehn sapwellime roson oh kak en iang patehng sapwellimatail ketieng rahnwet. I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn pwehki pwehl ei tungoal sakaradahn keipweni pohn erekiso en Wasa Lapalap, Soahngoro. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken, wauneki Likend Pahu, Nahnkeniei. Pil pwilihki wahu wet ong irail soumas akan me iang ket nan mwoahl rahnwet, Dauk, Mwoarsamworo kan koaros, Luke en Dolen Wenik, pil wauneki weliepen ohpis en kepina, Chief of Staff, Mr Kapili Kapele, pil wauneki weliepen government en wehin U me iang ket nan mwoahl, iei Chief Minister Rimo, Speaker. Pil dokehki wahu wet lapalap akan koaros me sohte patohwan ahpw iang ket nan mwoahl rahnwet. I pil men wauneki mehlel pahpa nohno kan, principal ko, principal riemen en sukuhl en Awak oh sukuhl en Saladak, sounpadahk kan, seri koarusie. I tungoalenki ansou mwahu wet pwe I en patohwan weliandi mehlel kepina, pwehki uhdahn kamehlele me kepina pahn patohwan sapwellimaniki special remark rahnwet, ahpw pwehki kahrepe e sohte iang ket de pato pwehn kak wia sakarada wet. Ahi patohwan weliandi kepina oh ohpis en sukuhl, mehlel sapwellimamwail ohpis en sukuhl, oh wia aht tungoal kaping pahn kupwur koaros pwehki dahme sansalehr rahnwet. Kitail koaros mwahngih me rahnwet wia rahn kesempwal ieu ong kitail, mehlel pahpa, nohno, sounpadahk oh tohn sukuhl en Awak oh Saladak, pwehki iei rahnwet me kitail pahn kasalehda dahme sansalasang weliepen pwurehng. Kupwurma wahwo pil dokehki weliepen pwurehng, Miss Nakamura, Mrs Nakamura. I kamehlele me program me kitail sapwellimaniki, paiamwahu sapwellimaniki, e weidado pahn kaweid en pwurehng, ahpw funded through external partner me kitail patohwan, iei Nia Tero. Uwen mwohni me re patohwanda pwehn sewese pwurehng kakehlaka sapwellimatail kaweid, mehlel ong sapwellimatail seri kan me pidada pein sapwellimatail tiahk, me sang ni wiewia, pato de mahsen kan me kitail me tohn pei wet sapwellimaniki. Maing ko, rahnwet pil appropriate pwehki patohwan kamehlele me palien Social Affairs pil iang patehng kitail, pil men wauneki Chief en Social Affairs, Mister Leka, oh ah tungoal akan me iang patehng kitail. Pwehki rahnwet kitail pil kapatahiengete kesempwalpen rahn en tiahk me iei lakapw, March 31st, wia rahn en kasal tiahk en Pohnpei me wia legal holiday ong kitail koarusie. I kamehlele me kitail koaros mwahngih kesempwalpen doadoahk wet rahnwet pwehki dahme sansal, pahn sansal rehtail rahnwet, iei me irail semenen tiahk kan me kitail patohwan, de kitail ketin piladahr pwe ren kak apwalih oh padahkihong sapwellimatail seri kan duwen tiahk me kitail kin sapwellimaniki nan sapwellimatail, pohn sapwellimatail pei wet. Kumwail mwahngih tiahk pwukat, pwehki mwein technology me kitail sapwellimaniki rahn pwukat, e mwomwen sosohrala. A iei kahrepe wet me kepina patehng ohpis en sukuhl, pil patehng pwurehng pekipeki oh songosong sen rapahkihda tehte me pahn kak katehlapahla doadoahk wet pwehn pwurehng kaiahnehki kasukuhlihki sapwellimatail seri kan duwen wiepen pein sapwellimatail tiahk. I kamehlele me kitail koaros mwahngih patohwan me sapwellimatail tiahk iei kasansalepen me kitail wia towe mehlel kei en mehn Pohnpei. Kumwail mwahngih rahn pwukat e kin sohrala tiahk nan wehi teikan pwehki mwehi kapw me kin lelohng wasa kan, wasahn kousoan akan me kin alehda irail solahr kak idawehn pein sapwellimarail tiahk. Rahnwet kitail pahn pwurehng ketin uhdiahl oh pwurehng kadehdehiong kitail me kitail kak pwurehng kaiahnehki sapwellimatail seri kan, mehlel irail me tikitik kan, me pwulopwul kan, pwe iei irail me pahn patohwan welian kitail nan ansou kan me pahn patohdo. Kitail koaros pahn mwoteldahsang pei wet, a iei irail pwukat me pahn uhd welwelian kitail oh kadkadaur sapwellimatail tiahk sang met patohla. Ma irail patohwanehr met, a irail pahn kadaurehng irail me tikitik sang irail kan pwe irail pil iang patohwan. Eri, dahme sansalasang weliepen pwurehng, mwein kaidehn soahng koaros me kitail kin patohwan sapwellimaniki nan sapwellimatail ieias en Pohnpei pahn sansal rahnwet. Ahpw ma kitail tapiadahr met, a pahn patpatohwei mwowe, a pahn mwahusang dahme mie rahnwet. Kaping ong irail ako, mehlel semen ko me sewesewese seri pwukat pwe ren kak tungoalenki, koledi, oh kaikaiahnehkin irail doadoahk pwukat me kitail koaruhsie, mehlel kitail tohn Pohnpei anahne mwahngih patohwan pwe kitail en kak ieiaski ieias mwahu oh meleilei ni atail pahn kin ehupene nan sapwellimatail wiepen tiahk kan. I kamehlele me mwein reireilahr ei pato, a I pahn patohwan pekihda me I pahn id wasa kiset oh pwurehng weliandi kepina wia sapwellime ah tungoal rahnmwahu en paiamwahu ong koaruhsie. Kalahngan en kupwur koaruhsie. Eri, eri, tungoal sakarada. Kalahngan en kupwuromwi Director. Oh ansou kiset kitail pahn ketieng nan pali ieu me iei ih pali me keieu kesempwal en rahnwet. Iei ih cultural presentation de dahme seri kan patohwan, a ih me re pahn kaskasale ansou kiset. Oh I men pekihda rehn Isin Saladak, serihn Isin Saladak, kumwail en tapiada. Wei, ana kupwur mahk maing ko. E pahn tepsang Isin Awak. Na kumwail tungoalenkihda ansou wet Isin Awak. Oh Saladak, kumwail pil ononop mwurin Isin Awak. Na, pekpek wiawiong sounpadahk en Isi kan, kumwail pil kamwadong irail pwe e de pil kohkohdiong irail. kapehse, pahn patehng matail kamitieng ahi, oh ong ketiketien Sises. Ih kasitehr tuhn ei tang, en ei nohno Sarita, en ei pahpa kasitehr, Aiso, Tuhpahn Mei, Pien Tuhpahn Mei, oh mwahngih kupwur Luk, en mwahngih Sounkomour. Selehlie maing ko, Dih Jordan, ei last name Adelaide, nei nohno Minette, nei pahpa Dari, Lasiela, Ien Sounkawad, wahn mwahngih Nahnek, en mwahngih Kunme. Selehlie maing ko, Dih Akomina, ei last name Kostika, ei pahpa Tom, ei nohno Kati, ei kupwur Pahn, ei pil Nahnek, wahn mwahngih Kata, en mwahngih Kunme. Selehlie maing ko, Dih Amo, ei tungoal nohno Santera, ei tungoal pahpa Libo, Sounkawad, Pien Nahnek, mwahngih Dipwilo, mwahngih Lasiela. Selehlie maing ko, Dih Norton J. Kauli, Dih nei nohno Merlinda, oh Dih nei pahpa Libo, Aiso, Dipwilme, Nipwien, Dipwin Pahn Mei, wahn mwahngih Dipwilo, en mwahngih Dipwin Pahn Mei. Selehlie maing ko, Dih Alicia Aaron, Dih nei pahpa Dih Jepuri, Dih nei nohno Dih Norma, Aiso, Nahnek, Ipwien, Sounkawad, wahn mwahngih Lasiela, en mwahngih Kata. Selehlie maing ko, Dih Tiailami Aaron, ei pahpa Tony, ei nohno Dih Oko, Liptian, ni Liptian, Nipwien Lasiela, wahn mwahngih Lasiela. Selehlie maing ko, Dih Fasela Paulino, Dih nei nohno Jenny, Dih nei pahpa Marson, Iet Jaisowen, Dipwila, Pwupwuiang, Dipwuwai, wahn mwahngih Dipwilo, en mwahngih Nahnek. Selehlie maing ko, Dih Ipe, ei last name Tamanan, Dih nei pahpa Rari, Dih nei nohno Nanin, Aiso, Nahnek, Pwien Lasiela, mwahngih Dipwilo, mwahngih Lasiela. Selehlie maing ko, Dih San, Dih Samatei Rapo. Selehlie maing ko, Dih Samatei Rapo, Dih nei nohno Salei, Dih nei pahpa Ejei, Sakawad, Dipwilme, wahn mwahngih Lasiela. Selehlie maing ko, Dih Skamidiola, Dih nei nohno Tiperidiola, Dih nei pahpa Murkamidiola, Aiso, Nahnek, Kalahngan en Isin Awak oh ansou kiset Isin Saledang me pahn kasale irail tungoal. Mwahu, mwahu, singkotowa me ire kursang. Patohwan weliandi seri menet, ei tungoal ahd John Patricio, kupwuren Pahnmei, I pil sounkawa, wahn mwahngih kupwuren Pahnmei, elin mwahngih soh. Okay. Kalahngan en ECE Saladak. Oh ansou kiset kitail pahn ketieng nan program. Nei peipei, pwahdahn pwonopwon oh kapwa. Oh me pahn tapi iei Awak School, iei Pihkapahieu. Oh pil ni ansowohte Saladak School, Group 3, me pil kaunopada. Anahne pil pekpek wiawiong irail seri kan me pahn mwurin pwihn me pahn tepmete. Iei pelien Elenmwar, oh pelien Dal Elenmwar, palisiluh. Oh Saladak School, iei Group 1. Oh Awak, pwihn kelimau oh pwihn kaweneu. Mwail pil onopada mwurin pwihno. Pakairong me Nawak, seri sukuhl en Nawak, me pahn iang peipei kan, kumwail iang patohdi wasa met. Ong peikiong. Seri en Awak Sukuhl. Awak Sukuhl oh Saledek Sukuhl pahn patpenehte ong pelien peipei. Me pahn wiawi met iei peipei, pwaht, kahl pwonopwon oh kapwat. Me pahn wia kapwat kan pil iang. Ia, ei tungoal sakarada wahnpoaron, Lapalap Samatail Koht, pwehki sapwellime kalahngan ketikihdiong pehi wet, kisakis kesempwal akan. Nan patohwan wauneki, patohwan wauneki luhpen Wehlik, nan pil patohwan wauneki director en Main School, patohwan wauneki lapalap koaros, koaros iang nan ketido patohwan wasahn kiset. Kumwail ketin kupwurehda pahn sansal oh kihong kupwuramwail. Kalahngan. Maing ko, pekpek wiawiong peneinei oh seri kei me patopato mwohn nohso, mwein patohwei sang me, mwein de pato rohrail. Na. Kaselehlie maing ko, I pahn patohwan koasoia duwen kesempwal en paini. Dahl wet ihme kin irepehda konot de sakan. E inenen kesempwal ong mehn mahs pwe ih sapwellimatail dipwisoun udak en Pohnpei. Kalahngan. Kaselehlie maing ko, I pahn patohwan koasoia kesempwal en sapwellimatail palang. Pwe ih mehn mahs kin ketin ketikihda konot de sakan. Palang wehwehki kopwou de metail kin mahsanih de patohwan lahp kopwou. Oh se patohwan kaping kalahngankihong Samatail mehn mahs oko, koahiek, e kesempwal kitail en koahiek oh sapwellimaniki. E kesempwal kitail en kolokolodo de pousehla pwe ih me pahn wia wahu, iei soaren Pohnpei lakapw de pali. Kalahngan. I pahn pil koasoia duwen kesempwal en peisakatail. Iet duwen kesempwal en peisakatail kan. Keieu, sohte wiahda lohmwohng de kepin salehd. Keriau, wiahda roson mwoh de kehlail. Kesiluh, e pere lohmwohng de kepin salehd me rek ansou wet. Kapahieu, sohte mwohni kin doadoahk ni atail kin koadoahki, e kak sewese ehu ehu kahlap de ehu ehu kaluhmwar pwehn kak kehlail. Kalahngan. Kaselehlie maing ko, kiht pwihn pwukat pahn kasalehda kihong pahieu me keieu me kotikotida nan imwin konehng takai. Peiedleng. Eden kiam wet iei peiedleng, peiedleng. Kiam wet ih me kin doukada konoht pwudenu. Peied katau. Peied mworoseleng. Kiam wet ih me adaneki peied mworoseleng. Kiam wet kin doukada sahk nahnken pwudenu. Peied katau. Eden kiam wet iei peied katau, peied katau. Kiam wet ih me kin doukada konoht irail. Peied wenik. Ih kiam wet me adaneki peied wenik, peied wenik. Ih kiam wet me kin doukada sahk irail. Ih met me kiam pahieu pwukat kin kotikotida nan imwin konehng takai. Kalahngan. Kaselehlie maing ko, pwukat pahn song kasalehda lel pahpa pwoat, ahpw mwowe pahn patohwan wauneki Kauku, wiepen US Embassy, Mos, oh lapalap koaruhsien me ket de patohwan wasa kisehn. Kumwail ket nan en seri pwukat arail tungoal patopato. Iei me pahpa wet, misin nan kei mwahu. Emewe tikitiki doaropwe, dokitan doaropwe, atail kohseli. Kalekede weid weid nan wohn iap, weid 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 te oh pwelengin tipen. Mehn ia meni menet me rein tein ta, meni ni ape menne rekelekele. Ih me watawana, mwana kapweniap, seriliap. E kotokot madau eri kolongodo, apwalahda ni imwin Koht. E kin pepeikasalki ma e ni welian loalen inoun. Isiri limwahu lielele, apwalahda ni pil ni pware. Ma tiara peila mere, saudelor wena peneri. Dusu seniap, wata teniap, ken sisi, ken saso, ken saso we. Ken san saso we mere, saudelor pahn ketira. Kalahngan en kupwur koaros, iwen me se pwukat. Kalahngan en kadimadau oh omw tungoal seri kan. Oh maing ko, pakairong pahpa nohno oh koaruhsie me men iang kepin konotki pihl de kepin sak. A ie mie lapalahn ais pwetepwet ieu patopato paliet tendo. E men iang tungoal pihl a en pein patohdohte patohwan. Kalahngan. Kaselehlie maing ko. Mwohwei pahn patehng atail sakarada wahu kan me tiengehr mwohi, wauneki koarusie me ketido patohwan wasa kiset. Se pahn song kapehse duwen nohpwei kan me kin wiawi. Keieu rek en leng, keriau rek en pwel. Rek en leng. Rek en leng kin wiawi nan Mahs lel nan Mei, oh iei ansou me kitail kin doadoahngki mahi. Eri iet audepen rek en leng kan. Me kin tep iei Pwatemei, keriau Lili, kesiluh Paini, kapahieu Sakalap, oh me kaimwisekla iei Luhwen Mei. Rek en pwel kin tepda nan September, a iei ansou kitail kin doadoahngki kehp. Iet lohpwuin rek en pwel kan. Keieu Kotokehp, keriau Idihd, kesiluh Keliankehp, kapahieu Kehp Pwon, oh me keimwisekla iei Kemedipwon Wahu. Ih soangen nohpwei pwukat me kitail aramaso Pohnpei de kitail aramaso wehi Sohn me kin wiahiong sapwellimatail soupeidi kan me iei Nahnmwarki, Soumas, Nahnken oh Mwohnsapw. Kalahngan. Kalahngan en kumwail seri nawang kan. Oh ansou kiset kitail pahn ketieng nan sapwellimatail keirekdihn program oh iei met me pahn wiawihen. Mehn lepin kahs mwar de traditional title ong kumwail me sohte patohwan patohwan Pohnpei, wai na ih me. Kousapw, soumas, oh me pahn peliendahr elen mwar pali siluh, oh Saledek School, group number 1, oh Awak, pwihn kelimau, oh pwihn keweneu. Amwail tungoal ansou met. Na. Saledek School me pahn tep. Kaselehlie maing ko. Ei tungoal ahd iei Nanimwahr Sakimo, ei tungoal sou iei Dupwin Pahpei, Wialian Katau, Wahnmwahngih Lasalap, Elimwahngih Lasalap. Pahn patohwanda eden kousapw weneu, soumas wenemen, oh peliendahr wenemen nan pwihn keieu. Kousapw Pohnawak, soumas Soulikin Pohnawak, Francisco Marcus, pelie Rune Pohnawak, Marcus Tuka. Kousapw Awakpah, soumas Soulikin Awakpah, Robino Primo, pelie Rune Awakpah, Dino Primo. Kousapw Awakpowe, soumas Soulikin Awakpowe, Trino Latore, pelie Rune Awakpowe, Peteriko Primo. Kousapw Tipwongkepei, soumas Soulikin Tipwongkepei, Esteban Primo, pelie Rune Tipwongkepei, Wilson Celestine. Kousapw Awak, soumas Soulikin Awak, Emmanuel Semes, pelie Rune Awak, Ramo Falcon. Kousapw Kepin Awak, soumas Soulikin Kepin Awak, Joseph Latore, pelie Rune Kepin Awak, Maili Primo. Met pahn patohwanda eden kousapw isuh, soumas isimen, oh peliendahr isimen nan pwihn keriau. Kousapw Metuk, soumas Soulikin Metuk, Santo Obispo, pelie Rune Metuk, Felipe Manuelo. Kousapw Souna, soumas Retenge Souna, Ioanis Torre, pelie Soulikin Souna, Henry Torre. Kousapw Tamoroi, soumas Soulikin Tamoroi, Aleko Peiso, pelie Rune Tamoroi, William Marino. Kosap Pohnu, Sohpas, Sonikin Pohnu, Paul Kalen, Penie, Somakan Pohnu, Joseph Kalen. Kosap Nasanoi, Sohpas, Sonikin Nasanoi, Adriano Tonre, Penie, Rone Nasanoi, oh Jen Penias. Kosap Pahlap, Sohpas, Sonikin Retenge Pahlap, Pwaisehla Moses, Penie, Somaka Pahlap, Esmo Moses. Kosap Dien, Sohpas, Duwenen Dien, Stephen Joseph, Penie, Somadawen Dien, Xavier Tonre. Ei tungoal ahd, Duane April Utrut. Ei tungoal soh iei Kupwungen Kupwuiang Kupwulap Wahnpoaron Lapalap Elemwang. Pahn patohwanda, adan kousapw limau, soumas limen, pelianda limen nan Tepti Kesiluh. Kousapw Saladak, soumas, Soumadawen Saladak, Victor Oscar, Penie, Nangkron Saladak, Tyler Benjamin. Kousapw Roi, soumas, Souliken Dianso, Sam Adalfred, Penie, Soumakan Roi, Allen Lawrence. Kousapw Diadi, soumas, Souliken Diadi, Alfred Eram, Penie, Soumakan Diadi, Alter Adoli. Kousapw Roi Powe, soumas, Souliken Roi Powe, Elter Kemelios, Penie, Soumakan Roi Powe, Mounya Kemelios. Kousapw Nangkapwaramen, soumas, Souliken Nangkapwaramen, Wilbert Elkan Parker, Penie, Soumadawen Nangkapwaramen, Etirik Elkan Parker. Ei tungoal ahd, Rayburn Tonre. Ei tungoal soh iei Sounkawad, kihong dipwen pahmei, wahnmwahngin dipwen men, elimwahngin Sounkawad. Pahn patohwanda, adan kousapw limau, soumas limen, pelianda limen nan Lopdi Kapahieu. Kousapw Dehpek, soumas Antonio Alex, Penie, Francisco Alex. Kousapw Dehpek Powe, soumas Sylvester Weli, Penie, Michael Bernardo. Kousapw Dehpek Pah, soumas Mirson Lon, Penie, Adore Bernardo. Kousapw Takaio, soumas Petrus Primo, Penie, Dixon David. Kousapw Takainiap, soumas Petrus Anton, Penie, Bertolino Bernardo. Met pahn patohwanda, adan kousapw riau, soumas riemen, pelianda riemen nan Lopdi Kelimau. Kousapw Mwahnpeidak, soumas Kaude Joseph William, Penie, Lapu Mwahnpeidak, Edwai Kusti. Kousapw Mwahnpeidi, soumas Lapu Mwahnpeidi, Paulus Kusti, Penie, Soulik Alfonso Frederick. Ei tungoal ahd, Lefana Joseph. Ei tungoal soh iei Kupwuluk, Kupwuiang Lapalap, Wahnmwahngin Sounkawad, Elimwahngin Pelian. Pahn patohwanda lengileng waluh nan Pelian Kono. Lepin Moru, Wilbert Elkan Parker. Soumakan Mesen Takaio, Desmo Oscar. Ounere U, Albert Kauka. Luke Antolen Welik, Philip Ostika. Nanpin Mesen Takaio, Ramon Kauka. Souwede, Wilson Elkan Parker. Souruko, Fred Primo. Lepin Setu, Antonio Saka. Ei tungoal ahd, Neida Kilang. Ei tungoal soh iei Dipwen Pahmei, Piang Dipakua, Elimwahngin Sousamaki, Wahnmwahngin Lasialap. I pahn pouse lengileng kan nan Pelian Kono. Pwuhd Mesen Takai, Walden Lon. Sihpw Mesen Takai, Melsor Lon. Koromen Leng, Robert Bernardo. Souliken Dolenu, Eugene Panglingan. Luken Mesen Takaio, Mackenzie Senda. Sau Mesen Takaio, Castor Penias. Soumakan Lengu, Lin Senda. Ei tungoal ahd, Mercy Penias. Ei tungoal soh iei Dipwen Wai, Ipwien Nahnier, Wahnmwahngin Lasialap, Elimwahngin Lasialap. Pahn patohwanda lengileng 15 nan Pelian Serisong. I sohte nahnken Ilen Joseph, Nahlaimwu Paul Kahlen, Nahsaurerenwu Sanser Edgar, Nahnapaswu Joseph Edgar, Nahmadaunidad Mailer Benjamin, Souwalapalap Esmo Moses, Lepererenwu Koster Joseph, Ronenwu Salver Moses, Ourerenwu Daker Abraham, Soumadawenwu Erchin Abraham, Pahnpwureren Sami Moses, Nahnpohnpeinu Ioanis Obispo, Ounpohnpeinu Ali Abraham, Ounwu Ronia Marcus, Soulkenwu Allen Lawrence. Ei tungoal ahd Cassandra Albert, ei tungoal sou iei Lasialap, I iang Nihon Wai, I pahn mwahngih dipwen pahn nei, eri mwahngih soumwahu. I pahn patohwanda lengleng 15 nan palien Oloisip. Kasalapalap Sakara Paulina David, Wasai Peter Aaron, Dauk Adelina Lawrence, Nurse Mason Albert, Nahnawanu Ermas Ladore, Nahnpeinu Erlinso Alex, Nahnkuronpohndake Benito Kandero, Nahnlipilapalap Henry Philip, Nahnidlapalap Edward Alex, Lompweilapalap Paulus Christine, Nahnkuronwu Stephen Joseph, Saudelwu Aleko Peiso, Oudolenririn Elber Elkenberger, Mwarkitik Francisco Kandero, oh Nahntu Aurelio Towa. Ei tungoal ahd Rita Michi John, ei tungoal sou iei Lasialap, I pil iang Nahniap, I lel mwahngih dipwen pahn nei, mwahmwahngih Lasialap. I pahn patohwanda lepin lokaia waluh oh meingi lepin lokaia pwukat. Keieu, us pwetepwet, us tepwutepw. Keriau, pahkalik, larara. Kesiluh, kihdo, ketikihdo de patohwando. Kapahieu, kihong, ketikihong. Kelimau, kilang, silangih. Keweneu, konohdi, dapwinda. Keisuh, kasohrehla, kakerpweliala. Kawaluh, koapworopwor, kamadieu. Ei tungoal ahd Joseph Joseph, ei tungoal sou iei Lasialap, I pil iang Lasialap, I pahn mwahngih soumwahu, I lel mwahngih dipwen nohno. I pahn patohwanda lepin lokaia limau oh meingi lepin lokaia pwukat. Keieu, kapakap, loulou. Keriau, kalap, dohnangih. Kesiluh, kapahrek, rimpeiso. Kapahieu, kaperen, kekeiromwen. Kelimau, kehlail, roson. Ei tungoal ahd Sylvania Norman, ei tungoal sou iei Lasialap, I pil iang Dipwinmwai, I pahn mwahngih Dipwilap, I lel mwahngih dipwen pahn nei. I pahn patohwanda lepin lokaia waluh oh meingi lepin lokaia pwukat. Mwus, paliali, mwenge, sahpw, konot de tungoal, mwemweit, luwaruru, mwahuki, kupwurki, mwarehda, langlangada, ned, ini, nim, soahk de urak, nenenla, koapworopwor. Ei tungoal ahd Juanita Mark, ei tungoal sou iei Dipwin Pahn Mei, I pil iang Dipwinmen, I pahn mwahngih Lasialap, I lel mwahngih Dipwinwai. I pahn patohwanda lepin lokaia waluh oh meingi lepin lokaia pwukat. Meir, seimok, medier, tihpwer de likier, medemedewe, kupwukupwure, mehla, pwoula, kesipalla, momour, ieias, neitik, rasenleng, mwohndi, melehdi, de ketidi, mwanginingin, leileitik. Ei tungoal ahd Joseph Moke Albert, ei tungoal sou Lasialap, I pil iang Dipwinluk, I pahn mwahngih Dipwinmen, I lel mwahngih Iangkatau. I pahn patohwanda mwahr, I pahn patohwanda lepin lokaia isuh oh meingi lepin lokaia pwukat. Alu, maliel seli, isalis, uskongkong, omwiomw, kamwarada, awi, sepit, Irrit, Airi, Uhda, Ketida, Mwohndi, Apehki. Ei tungoal, ei pwihno, ei tungoal sou, ei Sounkowa, Dipwian, Dipwin Pahnei, Wahnpoaron Lasalap, Elen Lasalap. I pahn patohwanda lepin lokaia limau iangahki nah siluh. Mwus, kaliali, mwahuki, kupwurki, nim, sohp, kepwura, ereng, keremwel, pahtou, ei pweimou. Ei tungoal sansal, ei tungoal sou, ei Dipwin Pahnei, Dipwian, Dipwin Wai, pahn patohwanda lepin lokaia pahieu. Ei tungoal Kria Edgar, ei tungoal sou, ei Dipwin Pahnei, Dipwian, Dipwin Wai, Pwahn Mwahngih, Nahniong, Elen Mwahngih, Sounkowa. I pahn patohwanda lepin lokaia limau oh mahsanih ngehi wai. Keieu, Riarker, Eriong, Keriau, Lokaia, Mahsen, Loamwok, Kesiluh, Likwer, Malipilip, Kapahieu, Letuk, Isoulap, Kalimau, Momour, Ieias. Ei tungoal John Thaddeus, ei tungoal sou, ei Dipwipehpe, Wia, Dipwilap, Wahnmwahngih, Luktan, Elen Mwahngih, Sakama. Pahn patohwanda lepin lokaia waluh oh mahsanih me lepin lokaia pwukat. Keieu, ahmw, omwi, sapwellimomwi de sapwellimah. Keriau, akamai, pwukiemor. Kesiluh, alehda, nin limehda. Kapahieu, alu, mahliel. Kelimau, anahne, eieimwol. Keweneu, asi, seipak. Keisuh, apwalih, daulangih. Kawaluh, awi, sepik. Ei tungoal ahd, Normally Edna, ei tungoal sou, ei Dipwilo, Dipwian, Dipwitan, Wahnmwahngih, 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 Sounpwong, Elen Mwahngih, Wai. Pahn patohwanda lepin lokaia isuh oh mengin lepin lokaia pwukat. Keieu, epitpe, epitnim. Keriau, epinek, mahlong. Kesiluh, ese, mwahngih. Kapahieu, esingek, eilong. Kelimau, idek, idek de kalelapak. Keweneu, idengek, rekenleng. Keisuh, ikinteng de ikihdi. Ei tungoal ahd, Edna Titus, ei tungoal sou, Lasalap, Dipwian, Dipwin Wai, Wahnmwahngih, Dipwin Pahnei, Elen Mwahngih, Dipwin Wai. Pahn patohwanda ohl isuh nan pweimou. Dolen sasapwal, dolepwel, dolen apawa, dolen piliduwa, dolen pil, dolen kak, dolen lawei. Ei tungoal ahd, Whitney Kose, ei tungoal sou, Lasalap, Dipwian, Dipwin Wai, Wahnmwahngih, Dipwimen, Elen Mwahngih, Wia, Katawa. I pahn pinsela lepin doula kan nan wia. Dolen longer, dolen mal, dolen rer, dolen longir, dolen kohl, dolen lap, dolen suk, dolen pahn, dolen pahn isikis, dolen ikinteng. Ei tungoal ahd, Rian Raymond, ei tungoal sou, Dipwilo, Dipwian, Dipwilo, Wahnmwahngih, Lasalap, Elen Mwahngih, Lasalap. Pahn patohwanda lepin nahna limau nan pwihn sohte. Nahna pwuso, nahna pwukato, nahna pwukoto, nahna pwukoto, las, nahna pwukoto. Ei tungoal ahd, Jonathan Kairimo, ei tungoal sou, Iei, Dipwin Pahnei, Dipwian, Wia, Katawa, Wahnmwahngih, Lasalap, Elen Mwahngih, Lasalap. I pahn patohwanda lepin kahs isuh oh wehwehpe isuh. Keieu, idihn pwulak sou, wehwehpe, ene sou ehu duwehte pelien pwulak ehu re pwil pwilpwilseli de wia pelien mwowe. Keriau, souleng ruhken sawi. Wehwehpe, I pahn tetehk sawi kan pwe I en utung arail doadoahk. Kesiluh, tikitikin sapwellime eden wet pokon. Wehwehpe, wehin uh wehi tikitik ehu ahpw wehwehpwe de audaudki. Kapahieu, serepen mwahnakapw rot. Wehwehpe, mwahnakapw sohte kin anahne men ser de dengkin ipwil. Kelimau, sohte me kin padok emen ohl likin imwo. Wehwehpe, ma emen ohl pahn pwarowe ni imwo, ke kamadipw, oh ma soh, ke pahn imwidekihla. Weneu, ehk tang nan wini. Wehwehpe, seri me uhdahn pahn duwehte samin de inen imwokid koaros. Keisuh, kot me mengei a nahk me apwal. Wehwehpe, ihte dipwisou kehlail ahpw kehlail en kihdahr. Kalahngan. Kalahngan en kumwail seri Salatak Sukuhl, oh ansou kiset kitail pahn ketin mwahngih mehn seri en Awak, Awak Sukuhl. Na, amwail tungoal ansou men. Kaselehlie maing ko. I pahn pekihda me I pahn patohwante wahu kan me tiong ahl mwohn, oh patohwan ire kei me ngehi oh ngehi tohn sukuhl kan patohwan posonak patohwan rahnwet oh Kampala. Kitail pahn patohwan tepkihda laienmwahr kan nan pali siluh nan wehin uh. Me eleiseo kan, seriseo kan, oh samworo kan. Lengleng kan nan eleiseo. Eleiseo, I se sangoro uh, wasai uh, dauk uh, nohs uh, nanawan uh, nanpeik uh, nankrompon dake uh, nahliht lapalap uh, nahnihd lapalap uh, lempwei lapalap uh, saudel uh, oudol uh, mwarkitik uh, nantu uh. Lengleng kan nan seriseo. I se nahnkehn uh, nahlaim uh, nahnsaureren uh, nahnapas uh, nahnmadauen tehd uh, souwel lapalap uh, lepenreren uh, kuroumen uh, koureren uh, soumadauen uh, kanikureren uh, nahnpohnpein uh, ounpohnpein uh, oun uh, soulken uh. Lengleng kan nan samworo. Lepenmer uh, soumakahen mesen takai uh, ounore uh, luhkdolen wenuk uh, nahnpei mesen takai uh, souwede uh, souruko uh, lepensed uh, sihd mesen takai uh, pwoud mesen takai uh, koraumenleng uh, souliken dolen uh, luhk mesen takai uh, saun mesen takai uh, soumakahnleng uh. Ansou wet kitail pahn patohlahng nan lepidi limau me mie nan wehin uh. Oh kousapw 25 me wia audepe. Lepidi keieu. Kousapw pohn awak, soumas, soulikin pohn awak, pelien, kurounen pohn awak. Kousapw awak pah, soumas, soulikin awak pah, pelien, kurounen awak pah. Kousapw tupwong kehpei, soumas, soulikin tupwong kehpei, pelien, kurounen tupwong kehpei. Kousapw awak powe, soumas, soulikin awak powe, pelien, iei kurounen awak powe. Kousapw kepin awak, soumas, iei soulikin kepin awak, pelien, iei kurounen kepin awak. Kousapw awak, soumas, iei soulikin awak, pelien, iei kurounen awak. Lepidi keriau. Kousapw metuk, soumas, iei soulikin metuk, pelien, iei kurounen metuk. Kousapw sounas, soumas, iei soulikin utungen souleng, pelieiei soumado en souleng. Kousak Chamoroi, soumas iei souliken Chamoroi, pelieiei crown en Chamoroi. Kousak Pohndu, soumas iei souliken Pohndu, pelieiei soumakahn Pohndu. Kousak Nansaloi, soumas souliken Nansaloi, peliei crown en Nansaloi. Kousak Pahlap, soumas retik en Pahlap, peliei soumakah en Pahlap. Lepidi kesiluh. Kousak Saladak, soumas iei sahk Saladak, peliei nah crown Saladak. Kousak Diadi, soumas iei souliken Diadi, peliei soumakahn Diadi. Kousak Roipowe, soumas iei souliken Roipowe, peliei soumakahn Roipowe. Kousak Roi, soumas iei souliken Dianso, peliei soumakahn Roi. Kousak Pwehn Nan Kopworemen, soumas iei souliken Nan Kopworemen, peliei soumadau en Nan Kopworemen. Lepidi kapahieu. Kousak Dehpek, soumas iei souwen en Dehpek, peliei sahwen en Dehpek. Kousak Dehpek Pah, soumas iei souwen en Dehpek Pah, peliei sahwen en Dehpek Pah. Kousak Dehpek Powe, soumas iei souwen en Dehpek Powe, peliei sahwen en Dehpek Powe. Kousak Takaieu, soumas kehlap Takaieu, peliei sahwen Takaieu. Kousak Takainiap, soumas kehlap Takainiap, peliei sahwen Takainiap. Lepidi kalimau. Kousak Mwanpeidi, soumas iei lahpo Mwanpeidi, pelien dal iei soulik en Mwanpeidi. Kousak Mwanpeida, peliei wei, soumas iei sauten Mwanpeida, peliei iei lahpen Mwanpeida. Ansou kiset kitail pahn karongepene dake mahsen siluh me mie. Keieu, mahseno me tikitik, keriau, mahseno me laud oh waun, kesiluh, mahseno en Nanmwarki de Nahnken. Lepin lokaia kohdo, lepin mei apehda de ketido ong Nanmwarki, patohdo. Lepin lokaia kowe, lepin mei komwi, ong Nanmwarki, ihmw. Lepin lokaia kak, lepin mei sak de tungoal, ong Nanmwarki, konot de sahk. Lepin lokaia ese, lepin mei wehwehki de patohwan, ong Nanmwarki, mwahngih. Lepin lokaia kilang, lepin mei sahki, udian, sanake, mahsanih, ong Nanmwarki, langih nin langih. Lepin lokaia mwenge, lepin mei tungoal, ong Nanmwarki, konot. Lepin lokaia nim, lepin mei sok de ketki, ong Nanmwarki, urak, kaudoke de dakehla. Lepin lokaia pehdpeseng, lepin mei kohlangih, ong Nanmwarki, pohlangih. Lepin lokaia kouruhr, lepin mei kiparamat, ong Nanmwarki, rareni. Lepin lokaia mwus, lepin mei kaliali, ong Nanmwarki, suhsuhda de eieimwo. Lepin lokaia rong, lepin mei karong, ong Nanmwarki, aipello. Lepin lokaia met, lepin mei tip, ong Nanmwarki, lepin. Lepin lokaia wendi, lepin mei peila, wiliwei peila, wiliwei peila, ong Nanmwarki, seidi, tamwale peidi. Lepin lokaia pwourda, lepin mei kipada, ong Nanmwarki, likopwourda. Lepin lokaia meir de rorong, lepin mei kandeng de derihr, ong Nanmwarki, deri, seimwok. Lepin lokaia meirpene, lepin mei kokourakpene, ong nanmwarki kokohkurakpene. Lepin lokaia soumwahu, lepin mei lohmwohng de kapisalehdala, ong nanmwarki sounei. Lepin lokaia likwer de eker, lepin mei melip waika, ong nanmwarki meliplip. Ong lepin lokaia kapirada, lepin mei kanginda, ong nanmwarki likopehda de koupehda. Eri ihwen mahsen me se kaunopada ansou wet met. A ansou kiset kitail pahn karongepen, kitail pahn pil karongepene lepin kahs eisek me se kaunopada pwe sen kak kasalehda rahnwet. Udoudiluk neineiwen me wehwehki neitik ohl me kapwdoipen. Udoudilok neinei lih me wehwehki neitik lih kapdolong pai. Elep lepin sapwulong me wehwehki mahk en sapwungen ahi sakarada. Edin mwaramwaru me wehwehki sohpeidi ket nin sahpw. Uhneika me wehwehki soun koasoi de koasoi de upwukihdihte. Einian me wehwehki timwiniong me pilipin kohwei pohnsehd kakete kauwehla war de pwoh. Umwun liksahk me wehwehki umwun lipadok. Uduke masalepei me wehwehki aramas me kin kilahte ntahn pil masala. Mwomwo me wehwehki anahn mwomwo ansou koaros. Edin sei me wehwehki edin padilen sei. Eri ihmwet me kairala aht doadoahk en ansou kiset. Kalahngan en kumwail seri Awang kan. Oh ansou kiset kitail pahn ketieng nan sapwellimatail program me iei kesempwal en pelien peisakatail oh saledek Group 2 oh Awak 7th grade, ih amwail tungoal ansou met. Oh kakairong seri Awak, Pihn Keisuh, kumwail en patohdo rehn sounpadahk Nakamura. Kakairong Siserepein tohn sukuhl ahpw dene mehn souna en patohdo ma rehn sounpadahk Nakamura. Ansou kiset pwehn peipehiong kupwur koaros me iei me wia sounpadahk en tiahk ong sukuhl en Awak, iei Mamoru Nakamura. A saledek sukuhl iei Saudepek de Miguel Bernardo. Oh kumwail ketin kupwure, ngehi me patehng ohlo, pil kedirepw pwa. Ih kiht me tungoal kipene pwihn de group nempe riau. Oh pwehn peipehiong ketikihong nan wohn kerehla oh koarusie. Ia me I pahn patohwan pahda de wia, ih audepe kan me sansalehr wohn ketikihong. Oh iei me patehng kesempwalpen peisakatail iei Perper, Pilet, Lepin Kiam, Kiemen Mwahmw, Kiemen Uht, Eden Kahlapen, Nanmwarki, oh Lohpwei kan. Pilet, wehwehn pilet, pahwele, inou pahieu, wehwe elen iei pahieu. Keieu, edisou, keriau, ketinginengek, kesiluh, tilinrek, kapahieu, rah. Leng ih me kitail kin lohpweiki. Keieu, katemei de kehmei oh nanmwarki. Keriau, lehlei, kesiluh, doakopaini, kelimau, umwul luwen mei, kapahieu, umwul luwen mei, kelimau, sakalap, sounmar oh koadoke pil kak. Lepin Kiam, kiam lapalap me kou padahk kin konot. Oh pil Lepin Kiam, tuhkada, lohpwei, konot, katemei, koadoke, oh pil soahng teikan. Kiemen Mwahmw, Kiemen Mwahmw kin ineng riau. Ih me kin tuhpene konot mwahmw ineng. Me kin tepda konot mwahmw iei 12. Kiemen Uht, iet Kiemen Uht sukusukuht. Kiemen Uht kin ineng pahieu. Ineng en loale me kin kolpene piahiong uhtko. Ineng en liki me kin kolpene pianopong. Ngke de ketei, ih me mehn mahs kin idipidiki pwe sohte neirail ketei. Tehn sapwung kitail kin kak wiahki ketei, kitail kin ungkokki oh pweikerehki takai. Kitail pahn, kitail kin kak amperki oh kitail kin kak pahn kanaweiseki. Ansou kiset kitail pahn ketin mwahngihpene de patohwanpene kahlepen soupeidi. Oh seri pwukat pahn patohwanda eden kahlepen soupeidi. Paliwar, kahlap de erekiso, kili, iekiso, mwenge, pai, tapwi de koadokenmei, piten mwenge, piten tapwi de piten paipai, mese, silangih. Tamwe, pohn silap, padi, takaneri, ririmese, rimdahrihleng de linirek, tohrnamese, limarepeileng, tohrmese, edipere. Mweitantol tikitik, mwekamwaropleng, tumwe, sispwai de keinuhnu, owe, powese, kilinowepowe, poros, kilinowepah, paris. Kilinowepowe, pohrehre, kilinowepah, pahrehre, nanowe, nanpowese, lih, kisineri, ninati de asang, patohwan lih, patohwan lih. Lowe, dinap, lohtik, dinaptik, paipai, pahsohre, likin sepe, likin mwoale, salenge, karonge de ahi pwonso. Peh, lime, denmehse, denmahn, pwopwe, apara, pohnpwopwe, pohnapara, pahnpeh, pahnapara de pahnpwoud, ohnpeh, onohla. Tupwengenpeh, koulimar de koulap de nahnkoulap, kumwitinpeh, pwoakeleng, keimwinpeh, keimwilime de keimwileng, sendinpeh, rekeleng, likinpeh, peipeileng. Mwarmware, pwariso, dihdi, kodeleng, kapehde, kupwuriso, pwuhse, solihr, tinsowe, pelikso. Kawe, palek, denge, kopihso, pohndenge, pohnkopihso, pwukie, pohndala, mwungine, olohla. Keimwinne, tumwenpwil, patehne, isou, pohnpatehne, pohnisou, pahne, pahnisou, sendinne, reke. Kinne, pwaipwaipwei, inesen tingehlap, mwohpeleng de kapwilihda. Selindipwuwai, selinkeilap, selindipwuwere, selinkeilap, wedinne, pahnsoulap de perensoulap. Nanpeh, tehlapalap, pwene, pirinpeng. Pwede, nansourang. Pianowe, piendewese, unan, wauraka. Nantumwe, nankeriaupwoat, toi, rongen mwehl, nta, inen mwohl, nantumwe, nankeriaupwoat, nanmese, tenirla, dundun, rukuteleila. Kalahngan en kumwail seri saledek me patohwanda kahlepen soupeidi kan. Oh ansou kiset kitail pahn ketin mwahngihpene de patohwanpene eden sapwellimar dipwisou, sapwellimen mwohnsapw dipwisou. Likin paiki, likin ieu, anis, komwokomw, kepinwere, kepinkasang, kepinwere, kepinkasang, pohnwere, pohnie. Tehnpas, ihmw, tehnwar, sohsa, wahr, kemehn lahlahng, kupaiso, kusarep, oahs, ketiomwpek, kemehn peik, oranap, eupweten lihwi. Ropaktiyo, mehn rowe soupeidi, ireiso de irak, sokon, wadakapwal, mehn pwor de dusu, kaleng, mehn dengek, lohreiso, mehn eringi. Mwoluhlu de lepese, mwoluhlu de lepese de kisin kaunop, wehwe ling, langihr de langalang, wehwe elen kapwat, oh ngihngihso, wehwe kisin tuhke en nan kapwat. Ipaiarek, wehwe pinepen kepin uhk. Meteleng, wehwe pinepen mesen uhk. Lipasai wairek, lakame owe me ieu, lehkalahng, lehme kin kusop. Dene wahu, lehmwki kei marekeiso ahpw mehlel nan mwadang. Dehn kupwur, lehmwki kei wahr de lih. Dikomes, kupwur katau de koato. Irlapso, wehwe tehniu. Rumwot, wehwe dipenihd. Sedru, wehwe nohk paipi smoke. Sedrum, wehwe nohk minari paipi smoke. Kupwur padok, wehwe menipuhk de pilangkis. Kapwulopwul, wehwe menser de lamp. Wairalap, weilap, kalap, weilap, wehpet, wai, kei, sila, rerrer, deko. Kereiso me pil pilen duhdu, moal, kohl, moal tehnmwahu, mehn irine, moal tehnpwul, suht de sohri, dohrihla, ulu de urele. Ielo, tuhkehn nien arapi, tuhkepwehpwe, koanet mehkot, omwilen, oren kepenokin nan nahs, sowenihmw, kepenokin nan ihmw alap, kangalangal, ienap. Dokomeikong, pwahpwilen, pilet, pereklap mwohto, loas de lirohk, pwileng, uhk, pahnkaro, pahntakai. Kalahngan en kumwail seri saledek kan oh ihme seri kak kaunopada pwehn kak kasale. Oh ahpw pwukat ih me pil iangahki kasalepen mwetuwel me seri ko pil kasukuhlki saledek. Oh daukohng kupwure pwe I en kak pweisekihda ma koanet kan. Pwehki ansou keteu pil mworomworo, e dehr pil sekesekala koanet kan. Koanet, dauk, pwileng ieu. Kepin koanet, Luk, keieun, Madiu, oh kepin koanet koarusie. Koanet, sangaro. Pwileng oh iangaro. Ma patohwan wei ma, wehwehki sekesekala roll kan. Maing ko, kumwail apwalih ma. Kumwail menlau sewese ma, koanet en patohwan wei sang pahn patohwan. Wei. Koanet dauk. Kepin koanet. Luk 3:8. Madiu. Kepin koanet, wiepen ambassador en US. Kepikana, Director of Education. Director. Oh ma I ketin kupwure, kitail men upa iang me kitail iang kepikana. I patohwan wiepen pwehn. Pwehn en kepikana. Ie, wiepen. Oh ie, mwahu men me en kelek mwohn mwoahl, Konat Daud. Ih met kalahngan en Daud oh ketieng koaros. Oh kitail pahn ketieng nan ketieng irail, wiepen seri sukuhl en Awak ong pelien mwetuwel. Kurup. Kurup kitail kin wiahki mien liseian, uhk me pwulopwul kitail kin wiahki mien nohnowen seri me mweredi, a uhdahn uhk kitail kin sakan iangahki kouieu. Kalahngan. Mwangas, mwangas aramas kin wiahkihda pai. Pai kin wiahla sounduwel me I kin noarada ih wahro. Mwangas, mwangas wia sakatail, e pil kin wia piahiong. Mwangas pil kin wia sohp, sohp pil kin wia lehn sohp. Mwangas pil kin wia ediken en pwihn me kitail kin pwapwail rahnwet. Paliwaren ngih. Aramas kin wiahkihda paliwaren ngih, tinak, seri mwomwot oh uhri ngih. Paliwaren ngih pil kin wia 2x4 oh 2x6. Paliwaren ngih oh kilin ngih kin wia wihmien ohla me ih me kapwulehdi nta oh menta. Iei met me wia kesempwal en ngih laudepene. Kaselehlie maing ko, I pahn patehngete sakarada wahu kan me tiengehr mwohi, wauneki koaros me ket de patohwan sakse. Kiht pwihn wet pahn song koasoia pin sakatail. Mahi, mahi kin wia sakatail, e pahn mah oh wah kitail mwewehiong mwohn sahpw oh soumwahu kousapw oh nohno pahpa. Kesempwal en tuhke mahi kin wiahda wahro lih. A ehu ansou me mahi e kesikesihnen, e kin wiahda kesempwal. Kesempwal kin pwilihdi mahn werei kin wet sio. Sawa, sawahn Honolulu, sawahn India, sawa pah Tonton, sawa pah Weitahta, sapwukin, uht, mwahng mahdahn kisiniken, oh pil mwahng mahdahn Kalahngan koaros, I pahn mese. Kalahngan en tohnpadahk Nakamura oh kalahngan en seri sukuhl en Awak. Oh Kalahngan en Ana, ansou kiset kitail pahn ketin mwahngihpene seri sukuhl en Awak, pwihn en perper oh pwihn en kodokod, oh Koreimwangas, oh iei soumwahu kan me patohwan kasukuhl. Oh mwohn atail pahn pil ketin nan kasukuhl en Kodmwangas oh Koreimwangas, a I pil men patohwan kapwurehiong, maing ko, mie tikitik ien etetla. Oh kumwail ketila oh ketikihda pwe ma nemper kei poatopoat palien lepelepen kiht kei. Oh pakairong ihs me netinetki tikitik en patohwan kauwada eh tungoal peh pwe aramas en mwahngih de patohwan. Kaselehlie maing ko, pahn patehng sakarada wahu kan me tiengehr mwohn, wauneki koaros me ket de patoh wasa kiset. Kiht pwihn wet pahn patohwan oh kasale audepen perper. Ahk ieu idasen I tuhkehn Naniam oh kitail kin parada oh koadoanki mwangas. Mwangas, mwangas kin kohda oh keikeidi ni pilipino wiahda diarada. Maing ko. Dene I patohwanda wia pilik me kahrehda kasukuhl en tiahk ong wehin U inenen pweida douluhl. Kumwail ketin mwahngih wia pilik kan pwehki wilipeseng. Oh mehmen kupwurki soangen mwomwen wia pilik kan a ohlen me wiahda. Kalahte 31. Oh sent me pahn pwainape, e pahn pil iang patehng sent en fundraising. Pakairong seri sukuhl en Awak me pahn wia kamweit en mwurin me, kumwail kaunopada nan Mohs. Seri sukuhl en Awak me pahn wia kamweit pen rahnwet, kumwail kaunopada mwohn mwoahl. Oh pil kalahngan en sounpadahk oh seri sukuhl en Awak. Ansou kiset kitail pahn ketieng nan pelien kamweit oh seri en Awak sukuhl me pahn patohwan wia kamweit en rahnwet. Oh kumwail ekis mwekid karuwaru. Soumaka, patohwan sang amwail tungoal ape kan nan wasahn dance floor. Na? Oh maing ko, pil mie dipwisou kei me ketla pali, me pid dahme seri ko patohwan kasukuhlki rahnwet. Soahng ahk, pelek, kapet, ngarangar, mehn sukuhlihli, mehmen kupwurki a ie, ahpw kak patohwan tepele pahn pwurehng mwohn sukuhl. Wonlelella. Kolkol me ngamau tum. Les nei, les nei. Les nei, les nei. Ehu lel. Les nei, les nei. Ehu lel. Les nei. Les nei, les nei. Ehu lel. Les nei. Les nei, les nei. Riau lel. Les nei. Les nei, les nei, les nei. Riau lel. Les nei. Les nei, les nei. Oh. Kolkol me ngamau tum. Peme mentero. Riau, riau, kitail. Riau, riau, kitail. Les nei, les nei, les nei. Peme mentero. Riau, riau, kitail. Riau, riau, kitail. Mwenei pai. Les nei, les nei, les nei. Sekei pweni pohn erek sowet. Riau, riau, kitail. Lesmei, lesmei, ehu lele. Lesmei, lesmei, ehu lele. Lesmei, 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 riau lele. Lesmei, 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 riau lele. Lesmei, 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 oh. Kalahngan. Kalahngan en kumwail seri Nawan kan, uhdahn maing kahlap. Oh ansou kiset I pahn patohwan lukehiong ketidi, kauk oh iangang kan, kumwail ket nan nahso, kumwail ket nan komiten souwas. Oh, Dok, patohwan sakawe nah mwadang. Seri sukuhl en Nawan, kumwail patohwan mwahtihedi sakawe. Pweikordi. Sohriahte. Sohriahla. Mehneina. Mehlasang katau. Sukusuk. Kohdi. Kamaramen nan tehnpas. Kamaramen nan tehnpas. Lohsu, patohwanda me pwuken wet kupwuren pwel konehte pahn. Indahr konot. Patohwanda konot. Roni Chamorro, patohwanda me pwuken wet kupwuren konot, pahn kupwur. Inda Silin konot. Patohwanda Silin konot. Kadehdehki ahmw pahn patohwanda me pwuken wet Silin konot pahn kupwur. Inda Sapweng konot. Patohwanda Sapweng konot. Sohte ong powe, patohwanda me pwuken wet Sapweng konot pahn kupwur. Na, kalahngan en tohn sukuhl en Awak. Oh ansou kiset konot, mwadang sapwadahr oh iang ma patohwanda konot. Mwail ekis karuwaru pwe mie doadoahk ieu pahn pil patohwan mwohn. Pakairong koaros, mie sdohsa wet pahn patoh powe, sohte plate number patoh ie oh I sohte patohwan kaping konot. A mware Sakius Bernardo. Wei Joseph Bernardo. Komwi tungoal ansou met, oh I men pekihda kupwur koaros en meleilei. E, Kamarongur, Nosu. E, Kamarongur, Sulukin Awakpowe. E, Kamarongur, Sulukin Pekinawak. E, Kamarongur, Sulukin Awakpa. E, Kamarongur, Sulukin Tipwel Kepei. E, Kamarongur, Sulukin Awak. E, Kamarongur, Sulukin Pohnawak. E, Kamarongur, Kepina de Governor. E, Kamarongur, Director of Education. E, Kamarongur, Chief of Primary. E, Kamarongur, Pohnpei Studies Specialist. E, Kamarongur, Chief Minister. E, Kamarongur, Chief Justice. E, Kamarongur, Speaker. E, Kamarongur, Juanita Lawrence. E, Kamarongur, Vice Speaker, FSM Congress. E, Kamarongur, Senator Joseph. E, Kamarongur, Ruben Toloweni, Colonel Lopio, Namwino. E, Kamarongur, South Senator, oh Principal, oh Young Studies School, Senator, oh Young Studies School, Senator koaros. Kalahngan, South, Young Studies School, Senator. Na, liamo. Wa, kaunopada, ansou kiset kitail pahn ketikihong nan koaros souwas. Maing ko, pwehki eno pahn kamwekid en college akan, ansou kiset kau komw sapwellimanikihda oh mahsen. Oh maing ko, I men pekihda koaruhsien kupwur meleilei mahs pwe kau pahn ketin mahsen. Wahu.